Útvarpsleikhúsið flytur annan þátt Egilssögu. Leikgerð Mortens Kraners í þýðingu Ingunnar Ásdísardóttur. Ljóðaþýðingar Þórarinn Eldjárn. Höfundur tónlistar Hildur Guðnadóttir. Leikstjóri Erling Jóhannesson. Þau geta nú ekki verið mörg áratökin enn til Svaneyjar. Sérstaklega ekki í þessari blíðu. Maður geti haldið að sumarið væri komið. Já, gerðu svo vel, Ölfur. Hér heitt mjólk. Þú voru að fá okkur hita í kroppin. Hafið þökk, Ásgerður. Og sástu ekki til Egils á heimleiðinni? Nei. En hvað gerðist eiginlega? Jú, svo heldi drottningin eitri í ölkrúsuna, svo þá held ég allir hafi verið nóbúið. Allir mun var allir að vita slétt að komast undan. Ef hann er ennþá á lífi. Hann gekk ennþá laus þegar ég fór frá allir. Fyrir geðu, áttu nokkuð meiri heita mjólk. Svona, svona, helfið minn. 6, 7, 8. Egill! Ertu þetta þú? Ég náðu 8 kellingum! Arbjörn! Getur ekki fleist fleirum en það? Egill! Þú ert á lífi! Ertu búin að róa allar leið frá Atli? Já, var svo gott veðrið. Jæja, Þórólfur. Þú ert nú kvæntur maður. Já, nú er ég kvæntur maður. Já, til hamingju. Og hvernig líður þér, Ólfur? Ég held nú ekki að ég ætti eftir að sjá því aftur á lífi, Egill. Nei, maður trúir ekki alltaf öllu sem það sér. En hér er ég nú samt komin. Gunnhildur drottning lagði bölvin á því, Egill, að þú skulir hvergi frið finna og deyja kvalræðis dauða. Þetta var sem sagt drottningin. Þórólfur? Já, Egill, komdu nú. Þú verður að heilsa Ásgerði eiginkonu minni. Já, verði ég að gera það? Þú er sem sagt Egill. Já, þú ert sem sagt Ásgerður. Já. Komdu sæl Ásgerður. Já, komdu sæl Egill. Velkomin í ætt Skallagríms. Egill, hvað gerðist eiginlega? Hvenær? Nú, í atlegu þetta. Álögum komst ég undan Eiríks og Gunnhildar. Kóngapakk ég kvaddi, kallast frétt það varla, er þjála konungs þræla, þrjáburt rek og rek ég. Hjeldu þeir til heljar með hausa klofna og lausa. Gott hjá þeir, Egill. Þarna fékk Bárður það sem hann átti skilið. Nú ert þú griðalaus hér í Noregi með alla menn Eiríks og eftir þér. Sjáum til. Eiríkur konungur er nú gíruður í gull og óður, ekki satt? Allt kostar sitt. Jæja, þú þarft að fá eitthvað að borða og þurfa skarir utan á þig. Já, þakka þér fyrir, það var nú ágætt. Komdu með mér. Hefurðu komið til Íslands? Nei, en ég hef heyrt margt frá því sagt. Nú fær ég þangað sjálfsagt bráðum. Lít á, hér Ásgerður. Sjáðu hérna í vasanum er ég með dálítið frá Íslandi. Nú, hvað er það? Þetta hér, þetta eru guðungar. Nei, hvað eru fallegir? Eigðu þennan, hann er sá annar. Sá annar? Já, ég tel þá þannig. Nú, já. Legð hann við eyrað, þá heyrurðu kannski eitthvað. Eins og hvað? Það veit ég ekki. Það getur ekki vita fyrir en þú gáir. Já. Heyrir eitthvað? Heyrir! Heyrir eitthvað? Já, mér finnst ég heyri eitthvað. Áskjöldur, hvað er þetta eiginlega? Hérna er guðungurðin Egill, sá annar. Ég verð að fara. Bróðin þinn býður eftir mér. Ég gaf þér hann, Ásgerður. Ásgerður! Egill, þú eyðileggur allt fyrir mér. Þú eyðileggur öll þau viðskipti sem ég hef byggt upp eftir að ég kom hingað. Allt mitt ævistarf, verslunina, að ekki sé talað vináttu mína við Eirík konung og drottninguna. Þetta fór kannski ofurlítið úr böndunum, en ég var í fullum rétt. Reyndu að segja Eiríki konungi það. Ég get það vel. Eigum að koma? Þá lifirðu nú ekki daginn, er ég hræddur Ég get ekki haldið þig hér, Egill. Sá sem hýsir útlægan mann verður sjálfur útlægur gerð. Það kemst upp eða þú felur þig hér og þá setjum við öll í súpunni. Þú verður að koma þér aftur heim til Íslands, Egill. Útsendara konungs er allstaðar, hann kemst ekki langt. Þá verðum við að vera á undan til blóðaxar! Egill, Egill, býttu, ég kem með þér. Jæja, Egill, þá er að duga að drepast. Komist maður ekki framhjá, þá liggur leiðin beint áfram. Já, hver er þar? Góðan dag, Ketill. Jæja,
Ert þetta þú, Þórir? Ég vildi gjarnan fá að tala við Eirík konung. Hann er ekki við sem besta heilsu. Blóðöks er eitthvað aumur í dag. Þórir er komin, hann vill fá að tala við þig. Leifti honum þá inn. Það er maður með honum. Nú, já. Komdu sæll, Eiríkur konungur, með mér er Egill Skallagrímsson. Nei, líti nú á, Íslendingur. Og reynd ekki hvaða Íslendingur sem er. Hvar fannstu hann? Hann kom heim til mín, hafði róið frá Atli. Hér stend ég, Eiríkur Blóðöks. Varðmenn, varðmenn, hann er hér. Dókaði við konungur minn, við erum komni til að greiða bætur fyrir Atliðaborð. Nú já, svo að þið haldið að meta megi líf Atliðarbárðar sem var trúr fylgismæður minn til fjár. Þið eigið ekki slíka fjármuni. Egill skal gjalda lífi sínu. Þú gætir nú hlusta á það sem ég hef að segja fyrst. Við gerðum samning, Egill Skallagrímsson, að þú mættir vera hér í landi ef þú efndir ekki til ófriðar. En það hefur þú nú gert. Þú sleppur ekki lifandi héðan. Hérna er vatn, pabbi. Hafðu þökk, Kvaldur. Þú líður betur núna, pabbi. Það sem gerðist á Atlei var ekki mín sök. Þverst á móti. Þú raufst samninginum að halda friðin. Þú drafst Bárð að öllum veislugestum og drottningunni að auki ásjáandi. Og hér í Noregi er það ég, Eiríkur konungur Blóðöks, sem ákveður hver er útlægur og hver ekki. Hlustaðu nú á! Dregur þú dómsvald mitt í Eva? Dregur þú dómsvald konungsins í Eva? Setur þau á háan hest við mig, konunginn? Atlegar Bárður greiddi ekki landskuldina. Sem hann skuldaði bæði þér og Þóri. Það er rétt, konungur. Ég skil ekkert í þér, Þórir. Ert þú farin að tala máli útlaga? Ég fór með Ölvi til Atleyjar til að sækja ógreidda landskuld. Þegar við komum þangað, sagðist Bárður ekki geta greitt hana, en þú sást sjálfur veisluna sem hann hélt. Og í ofánalag bar Bárður mér eitrað öl. Hann reyndi beinlínis að drepa okkur Ölvi báða sem voru komnir til að krefja hann konungsskatt. Skatt þinn og Þóris. Mér fannst það nú heldur lítil mannlegt af Bárði bara til að sleppa við landskuldina, reyna að drepa innheimtumennina. Já, þetta með eitrið, var það Bárður sem gerði það? Það hlýtur að vera, það var að minnstakosti hann sem færði mér ölið. Já, það sá ég reynda sjálfur. Egill fer aftur til Íslands, svo fljótt sem auðið er. Já, það verður að vera alveg tryggt. En nú fyrir að hausta og veðrin að vesna, við byggjum þess að Egill fá að vera til vors. Og við bjóðum manngjöld, mannsbana, skal gjalda bótum. Og hvað höfðu þið hugsað eitthvað að greiða? Hvað myndi konungi þykja hæfilegt? Já, láttu okkur, já. Já, það voru þessi tveir menn mínir, tvær bogaskyttur og svo allir að Bárður sjálfur vitanlega. Og Egill eyðilagði annars ágæta veislu. Nú, svo var það báturinn sem að stal. Já, þetta gerir nákvæmlega, já, einn bát. Einn bát? Einn bát? Já, einn bát með seglum. Já, þú færð bát. Hann er ekki handa mér, hann er handa Rögnvaldi. Rögnvaldur! Hvað var það, drengur? Já, pabbi. Nú færðu bát. Ó, þakka þér fyrir, pabbi. já, drengur minn. Já, þar kemur að Rögnvaldur mun ríkja eftir minn dag og þá mun hann ríkja yfir öllum Noregi. Já, þú færið að minnstakosti bát, Rögnvaldur. Já, jafnvel illgresið byrjar smátt. Þá þökkum við fyrir okkur. Já. Og Þórir, hann á að vera rauðmálaður ofan sjávarmáls. Rauðmálaður? Rauður? Rauður bátur? Pabbi, verður hann að vera rauður? Já, svo að mamma þín sjáu til þín út á firðinum. Ef þið færi Rögnvaldi bát, þá getur Egill fengið að vera til vors. En þá eru hann líka komið sér í brott leið og ísa leysir. Ert þú þessi sem allir eru að leita? Ég heiti Egill Skallagrímsson. Komdu sæll. Ég heiti Rögnvaldur. Það er vist komin tími til að fara. Eins og tala út úr mínu hjarta. Ég verð að ná í bræður mína. Þeir verð að sjá þetta mál. Eyvindur!
Þórður og Álfur, mínir kæru bræður, velkomnir á minn fund. Þakk fyrir, það er langt síðan síðast. Já, hafðu þökk, Gunnhildur. Hvernig hefur konungur það? Hvað þið eru orðnir stórir? Við erum stórir eftir aldri, er sagt. Karlar í krabbinu, eins og sagt. Skemmtilegt. Ég hef verk að vinna fyrir ykkur. Verk? Verkefni, réttar að sagt, og vel launað. Hvað er það? Þekkið þið Egil Skallagrímsson. Egil Skallagrímsson, ert þú hér? Hvert þú ég heitast? Vert alveg kyrr. Verðu þar? Hér eru komnir Eyvindur Skreyja og Álfur Askmaður. Þeir eru bræður drottningarinn. Bræður? Ekki vissi ég að hún ætti bræður. Við bröngum erinda drottningar. Ég vissi ekki einu sinni að hún ætti sískinni. Við erum með skilabóð til Egil Skallagrímssonar. Ég held að hún væri beint úr helju. Hann er ekki hér. Réttu mér sverð mitt. En bróður hérna. Þetta á Þórólfur, er hann hér? Menn drottningar, bræður. Skreyja og Álfur Astmaður, þeir þokkapiltar. Hvað vilja þeir hingað? Veit Eiríkur konungur að þeir eru komnir hingað? Við verðum að koma aður undan. Þeir eru margir saman. Ég heyri bara til tveggja. En það eru bræði drottningar. Þeir geta verið fleiri með þeir. Heyri þið þarna! Ég er Þórólfur Skallagrímsson. Ég er persónlegur vinur Eiríks konungs bróðarsar og drottningarinnar líka, bara svo þið vitið það. Við viljum ná bróður þínum. Við hverju? Það er að segja Gunnhildur drottning. Egill er útlægur. Það er sett fjett til höfuðsvon. Ég er hér og höfuð mitt líka því er best veit. Egill, við skrýðum út þakluggann. Ég flý ekki undan neinum. Hér er ég. Hvað viljið þið? Egill Skallagrímsson. Já, það er ég í eigin persónu. Ég vil enga blóðsúthellingar hér. Egill, við gefumst upp núna. Svo þið eru bræður Gunnhildar drottningar. Hvað viljið þið hingað? Við eigum að skila kveðju frá drottningunni og segja að þetta sé fyrir allegar bárð. Það standa að horfa þá. Egil, gættu þín. Hafðu þökk, Ölfur, en þetta er óþarfi. Ekki svo slæmt af tveimur að vera. Ég skal ekki láta lífi í dag. Ástuðu, farðinn. Egil bæði. Þátt segi mig á einu. Hvor ykkar er Eyvindur og hvor Álfur? Skipti það máli hvor. Eyvindur, gættu þín. Egil. Hugsaðu málið. Ölfur, burta þig. Ekki gera íspera, Egil. Komdu þér inn, Ölfur. Ölfur. Hvað er þetta? Mér er heitt og kalt í einu. Leðu kyrr, Ölfur. Ekki reyfa þig. Þú verð sverði djúft í brjóstið. Drafstu rangan mann, Eyvindur. Finndu þetta. Finnurðu fyrir sverðinu. Finnurðu fyrir stálinu sem stingst hægt í gegnum þig? Finnur það! Finndu betur núna. Risti það gegn kviðinn. Ef þú veist ekki alveg hvað er að gerast, þá geti ég sagt þér að eftir augnablik, ertu dauður! Egill! Þú hefur banað Eyvindi! Hvernig líður Ölfi? Hann er dáinn, Egill. Álfur! Þú hefur gerst sekur dauða bróður þíns! Egill! Getur þú lifað þig það? Egill, hættu! Já! Allt í lagi, Ásgerður. Ég skal hætta. Eina ástæðan fyrir því að ég þyrmi nú lífið þínu, Álfur, er sú að þú getir tekið hræið af bróður þínum heim til drottningar og sagt frá því sem gerðist hér. Og þú skalt skila kveðju og segja að bróður þinn hafi goldið líf sitt í bætur fyrir Ölfi, ráðsmann Þóris Hersis Hróaldssonar, sem var óvopnaður og hafði ekki gert flugum ein. Ég vona að þú sést stoltur. Láttu aldrei! Sjá því hér aftur! Rá! Höggvum hátt með sverði, hæfum skjöld með brandi, reynum skjaldar randir, rjóðum sverði blóði, stífum ljót af lífi, leikum við hann bleika, náum honum niður, náttverð bjóðum erni! Egill, hættu, hættu! Svona, Áskerður, svona. Þetta er búið núna. Hann er dáinn, Egill. Ölfur er dáinn. Þetta sætti ég mig ekki við. Blóðöx heldur ekki orð sín. Þórólfur, Egill, þið verðið að koma ykkur á landi. En Egill fekk samþykki konungs að hann mætti vera hér. Já, nú sérðu hvers virði það samþykki er. En ég nýt vináttu Eiríks konungs, ég er ekki útlægur. Ég þarf ekki að fara af landi brott. Eiríkur konungur á marga andstæðinga og þeim fjölgar stöðugt. Hann hefur skattpínt landið í mörg ár og það er ekkert víst að hann verði nokkuð tíma konungur yfir öllum Noregi. Það er í óskopunum ertu að tala Haraldur Hárfagri á fleiri sinni. Eiríkur er bara einn af mörgum. Enginn veit hver mun erfa ríkið. Þú virðist vita fleiri en þú vilt vera að láta. Viti ég fleira, þá segi það. Ert þú ekki trúr? Eiríki konungi? Er það sem þú ert að í að? Þegar Haraldur Hárfagri deyr verður barist krúnuna.
Þá myndu sjá hvað er í stefn. Það er þú sjálfur sem leikur hættu spil, Þórir. Þessu hefði ég ekki trúað upp á þig. Hann er hvassan orðan. Þið fáið góðan bíl til Englands. Hvað í ósköpunum eigum við að gera til Englands? Af hverju förum við ekki til Íslands? Á Englandi eruð öryggir fyrir Eiríki konungi. Og þar að auki eigið að fara með bréf fyrir mig. Hvers konar bréf? Þið farið til Jórvíkur, til Aðalsteins konungs. Honum færiði bréfið. Er þetta hvað í sambandi við áætlanir þínar gegn Eiríki konungi? Nei, fer á pakka niður. Nei, Ásgerður, þú verður hér. Þú ert öryggari hér en á flótta með Agli Skallagrími sinni. Þá er eins gott að drífa sig. Þórólfur, hífðu seglið! Það er ágjörð! Þú eysi þá! Allir saman! Við erum of mikið farm! Skipið er brekk hlaðir og ristur of djúpt. Æsi! Það er varningurinn þinn, Þórólfur! Það er kjólaeflin! Við verðum að varpa honum fyrir borð. Egill! Ég er nýkvæntur, en vegna þín verði ég að rjúka burt frá konu minni. Og nú bætir í vindinn. Ég hefði aldrei átt að taka þig með til Noregs. Þá hefði ekkert að þessu gerst. Þetta er ekki bara mér að kenna. Líka blóðans vini þínum og drottningunni. Og reyndar þér líka sjálfan, Þórólfur. Mér! Þetta er nú að fara að kenna. Mér erum þetta líka. Gengið í máli því að þú komst fyrst til Noregs og krafðist gerðar okkar, þá hefði ekkert að þessu gerst. Egill, þegar við komum til Englands, þá vil ég að við förum hvor sína leið. Það í fínu lagi mínu. Hérðu, aftur réttum kúrsi. Þú ferð aftur heim til Íslands. Við finnum áreiðanlega skip á leiðhangað í Jórvík. Ég til í hvað sem er. Mér leiðist þessi kjólakaupmennska þín. Æsið! Ég sé hel vartingi minn, kaupi nýjan. Það er aftur heim til Ásgerðar. Við vil fá að lifa róleg og lífi með henni. Seglið rifna það! Við verðum að slaka. Mannskotinn! Það var alveg ný! Skýrt með seglið. Við kaupum nýtt í Jórvík. Þvílík mannmerð. Hér er aldrei ströng á þingi. Við skulum ganga aðeins um. Þjóna, nemi staðar. Hverjir eru þið? Við komum frá Noregi. Við viljum ná tali af Aðalsteini konungi. Er hann hér? Er það vegna stríðsins? Hvaða stríðs? Skotar eru að ráðast inn í England. Konungur safnar liði fyrir lokabardagan. Við erum með bréf til hans. Og okkur vantar líka segg. Getum við ná tali af Aðalsteini konungi? Okkur líkur á. Já. Gestir til konungs. Þeir segja það hasti. Ég skal athuga málið. Hvern má ég kynna? Ég er Egill Skallagrímsson og þetta er Þórólfur, bróðir minn. Við komum frá Þóri Hersi Hróaldsinni í Noregi. Og hver ert þú? Ég er Hákon Haraldsson. Haraldsson? Já, ég er sonur Haraldar Hárfara, Noregs konungs. Er sonur Haraldar Hárfara hér í Jórvík? Ég er í fóstri hér hjá Aðalsteini konungi, þá þangað til ég verið vaxin úr grasi. Þá verði ég konungur og mun ríkja yfir öllum Noregi. Það eru nú fleiri sem ætla sér það. Já, það er víst. Ef þú ert sonur Haraldar Hárfæðra, þá hlýtur að vera bróðir Eiríks blóðaxar. Eiríkur er hálfbróðar minn, þekkið þið hann? Ég hélt það væri Eiríkur sem ætti að verða konungur í Noregi. Eiríkur vill verða konungur, já. Og hann skýrist einskist til þess. Það er þess vegna sem ég er hér. Nú verðum við að fá að tala við konunginn. Ég skal athuga hvort hann tekur á móti ykkur. Aðalsteinn konungur, hér eru komin tveir íslendingar og segjast vera með bréf til því. Nú, hreyftu þeim þá inn. Nú tala ég og þú heldur þig alveg til hlés. Já, já. Heill og sæll aðalsteinn konungur. Ég er Þórólfur Skallagrímsson. Þetta er Egill bróðir minn og við komum frá Þóri Hersi Hróaldsinni í Noregi. Það var komin tími til. Láttu mig fá bréfið. Hvert þú í svartasta? Við sjáum hann sult anskoti. Ég vona að við færum ekki slæmar fregnir. Bæði góðar og slæmar. Þóri Hróaldsson lofaði mér stuðningi sínum og ætlaði að senda mér allt sitt lið en sendi svo bara ykkur tvo. Hvar eru hinir? Það vitum við ekkit um. Við áttum bara að afhenda þér bréfið. Síðan faðir minn dó er allt komið í upplausn í landinu. Það sem einu sinni var hér, Englands, er ekki orðið neitt, neitt. Ég stend hér rúinn inn að skinni. Skotarnir herja á okkur að norðanverðu.
Við neyðumst til að reka þá af höndum okkar, annars verðum við allir komnir í skotapils á endanum. Við erum búnir að afhenda bréfið, þá getum við farið þá. Nei! Þið verðið kyrrir! Við þurfum að reka fá inn erindi í bænum áður en við höldum áfram. Egil þarf að finna sér far til Íslands og ég þarf að útvega með nýtt segl. Við mætum skotum í bardaga eftir fá eina daga. Það verður loka orustan þar sem úrslitin ráðast og ég hef ekki nægilega marga menn. Við áttum bara að afhenda bréfið. Og nú erum við búnir að því. Mér þykir það leitt en við verðum að fara, þökk fyrir okkur. Hvert einasta skip, hver einasti maður er kallaður til herskildu. Þið fáið ekki að sigla úr höfn. Okkur kemur þetta stríð ekkert við. Þórir skrifar að þið séu á flótta undan Eiríki Blóðöks og þurfið á vernd minni að halda. Allir óvinir Blóðaxar eru mínir vinir. Þið getið fengið vernd. En þá berjist þið líka með mér við skota. Ég vil ekki vera í her. Ég vil ekki fara í bardaga. Ég vil líka komast hjá bardaga. Og ég vil að þið hjálpið mér til þess. Eigum við að ganga í herinn til að komast hjá bardaga? Skotarnir hafa safnað dönskum og sænskum mönnum í lið sitt. Þeir eru eins og þið. Ég vil að þið talið við þá. Semjið við þá. Ég er ekki hermaður, ég er kaupmaður. Ef þú ert kaupmaður... Þá kanntu væntanlega semja, prúta og semja, það er það sama. Já, en... Ef við vinnum þetta stríð bardagalaust, mun ég gera þig að ríkum manni. Þórólfur, þú ert nýkvæntur og allt. Hugsaðu þér að koma heim til Ásgerðar, ríkur og... Ég er að verða faðir. Faðir! Við Óðinn! Þú hefur aldeilis verið snar í snúningum, verð ég að segja. Ef við vinnum stríðið, mun sonur þinn eiga föður sem hann getur litið upp til. Slíkt tækifæri ættir þú ekki að láta ganga þér úr grimmum. Þórólfur, það er bara verið að tala eitt stríð og við höfum bara að tala við þá. Við förum saman. Ég veit ekki, mér líst ekki á þetta. Og svo fáum við þetta ríkulega launað og getum gert hvað sem við viljum. Þú getur farið heim til Ásgerðar. Jæja, hvað ætlið þið að gera? Við komum með. Jæja, þá það. Já, Þórólfur, haltu þið bara fyrir aftan mig. Þá gengur þetta örugglega vel. Þetta er nú meiri óskapa mannfjöldi. Búa svona margir í Skotlandi. Ekki allt í allt. Flestir þarna eru danskt ræningjahyski og nokkri sænskir. Skipunar! Eittuðu glórusti! Ætluðu þið ekki að semja? Það má svo sem reyna það. En ég veit ekki hvort það til neins. Þið eigið komið með mér. Og hvað er það við segjum? Komið! Komið! Drífðu þeir, Þórólfur! Ég er að koma. Þú þorðir þá að koma? Ólafur Rauði, ég ræð þér til að snúa aftur heim til þín. Ég er heima hjá mér. Þetta er England. Þetta varð England. Þegar faðir þinn hertók Skotland og reyndi þar og ruglaði. Þar áður var hér Skotland og nú er það skost á ný. Ólafur Rauði, ert þú konungur Skotland? Hver er þessi fávísi gottur? Ég heiti Egill Skallagrímsson. Þetta er Þórólfur bróðir minn. Ólafur Rauði! Hér er engum greiði gerðu með dauða. Eigum þið ekki að reyna að finna friðsamlega lausn á málinu? Við viljum heldur deyja en gefa þetta land frá okkur aftur. En það skilur þú ekki því hér er ekki um þitt vöðlönd að ræða. Hér fyrir aftar mig stendur her þar sem sér hver maður er tilbúin að deyja. Ef þið erum ekki tilbúin til þess, hvað erum við þá að gera hér? Reyndu nú að horfast í augu við staðreyndir Ólafur Rauði. Við erum kannski færri, en við erum betur vopnaðir og betri hermenn. Þetta er fagur dagur. Láttu hann ekki verða þinn síðasta. Fýlist maður, heyrðu þið þetta? Egill, ég líst ekki á þetta. Sjáum til. Nú guggna þeir líka. Hér er enginn að guggna. Þú hætti þá að fladra eins og kellinga. Ég fæ nú ekki betur séð en skotandi séu ekkert nema kjafturinn. Hljóða eins og grísir til slátrunar leitt. Hvað sagði? Þú heyrðir hvað ég sagði. En ertu heyrnarlaus? Og skýttur. Af tilbúnir til orustu. Fyrir England. Fram. Fyrir England. Berjast, dragðu sverðið. Nei, Egill, ég vil ekki taka þátt í þessu, við verðum að koma okkur í skjól. Það er orðið og seitt koma. Þeir við minni í gröðakinu. Ég snýfið og ríð hérðan. Það má ekki snúa baki í óvinnum. Þetta er ekki óvinni mínir. Ekki mínir heldur, en orðan er hafið. Dragðu sverðið. Nei! Við
örvarhýð í bakið. Þetta er það svona. Nærðu þeim út? Ég vil komast heim. Þetta er nú heldur verri en svo, Þórólfur. Verða þá hérna sem öllu líkur. Bara svona allt í henni. Þessu líkur vist hér hjá þér. Mér þykir það svo leitt. Þetta er mér að kenna. Minn Óðinn! Ég vilt óska þessi dagur hefði ekki risið. Allir áttu við okkar þátt í þessu. Og minn er svona. Þórólfur, við skiptum sæti. Ég degi í þinn stað og þú lifir og ferð heim til Ásgerðar, til Íslands, til Borgarfjarðar, til mömmu. Ég fer til annars heim, Seil. Við sjáumst þar. Mundu eftir seglinu. Þórólfur! Gekk fram, óttaðist ekkert jarlabaninn snari. Þar fjall sá er Þorði, Þórólfur í gný stórum. Jörð grær hæst á heiði, hylur góðan bróður. Harm í brjósti ber ég, bugast næstum hugur. Egill Skallagrímsson, komdu inn og sestu hjá okkur. Þórólfur er dáinn. Þú hefur orðið fyrir miklu missi. Margir létu lífið í orustunni. Við syrgjum þá alla. En við unnum orustuna. Hræskotana liggja allar grundir. Skál! Þórólfur er dáinn. Og það er mín sök. Ég fékk hann til að koma með. Ég bar ábyrgð á lífi Þórólfs. Dauði hans verður mín byrði alla tíð. Mér þykir fyrir því gjaldi sem við verðum allir að greiða. En sigurinn færir okkur nýtt England undir minni stjórn. Þetta er ekki mitt land. Þórólfur lét lífið fyrir annara málstað. Þið vissuð hvað þið gerðu þegar þið genguð í minn her. Þið vissuð hvað gat unnist og þið vissuð hverju var að tapa. Í Noregi eigum við í útistöðum við Eirík konung Blóðöks út af ættaróðali voru sem Blóðöks hefur tekið traustataki. Þann slag vildi Þórólfur ekki taka. En svo fór hann í þennan bardaga, langt að heiman og dó hér. Þórólfur átti ekki að berjast. Hann átti að semja við skotana. En ég fékk hann með í bardagan. Egill Skallagrímsson, stundum er metnaðurinn besti vinur manns, en í annan tíma hinn versti óvinur. Þú vannst orustuna, en ég geld fyrir það. Já, þetta var þér dýrkeypt reynsla. En ég ætla að launa þér þáttökuna í bardaganum. Hér færðu tvær kistur fullar silfurs. Þær eru handa föður þínum í sonargjöld fyrir Þórólf. Og þér gef ég þessa tvo armhringa úr gulli sem ég ber sjálfur og skikju mína, konungsskikjuna. Hvarma fjöll af harmi í hrukkur djúpar sökku. Nú fann ég þann er ennis óstjétturnar rétti. Það kletta klungur flutti konungur að vonum. Sorgar brott nam bjargið, baugur gulls af augum. Hafðu þökk, Egill. Viljir þú gerast minn maður og staðfesta þig hér á Englandi, mun ég gefa þér óðal og jarðtitil. Hvað segir það? Þökk fyrir. En mig vantar aðalega nýtt segl. Vertu segl! Egill! Auðvitað færðu nýtt segl! Hífið seglið! Þetta er fagurt segl, goldið dýruverði. Egill! Hákon! Vertu segl! Hvert ætlarðu? Fyrst fer ég til Noregs. Þar þarf ég að sinna erindi áður en ég fer til Íslands. Ég vona að við hittumst aftur. Þú ert velkominn til Noregs þegar ég verði orðinn kóngur. Það er nú eitthvað þangað til. Leysi landfestar! Þetta var leitt með bróður þinn. Hann var drengur góður, hann var bara á röngum stað og röngum tíma. Maður er sjaldnast á réttum stað og réttum tíma. Nú er ég að leggja stað, annars verði ég ósinn. Leggið frá landi! Egill, þegar ég verð kóngur í Noregi, þá ég hugsa mér að taka viðnefnið góði.
Hákon góði, hvernig líst þér á það? Það hljómar ágætlega. Allt er betra en blóðöks. Leggið frá landi! Arnbjörn, ertu heima? Egill, ertu komin aftur? Ég þarf að tala við föður þinn. Hvar er Þórir? Hann er í Danmörku, hann þorði ekki að vera hér lengur. Ég sé búið. Þórólfur er dáinn. Ha? Hann féll í orustunum við skotana. Við unnum og hér er ég komin. Egill, hvað ert þú að gera hér? Hvar er Þórólfur? Ásgerður, ég þarf að segja þessu litið. Já? Það er Þórólf. Hann er dáinn. Dáinn? Hva? Hvernig? Við börðumst í mikilli orustu. Það var stríð. Með sverði blóðgu barðist, hins beitta sverðs ég neytti. Hræfuglar þá hrifust, í hörðu stríði við börðumst. Ollum harmi illum, eldur húsin feldi, rauk úr benjum búka, blóðgum orustu sporum. Hvaða orustu, hvaða stríð? Þetta gerðist allt svo hratt, skotarnir ruddust skyndilega áður. Þeir voru með mörg hundru bóksku. Hvaða orusta var þetta, segi ég? Á Englandi eða Skotlandi, á landamæri. Þú mátt ekki sjást hérna. Þú ert útlægur eftir þú banaði bróðu drottningar. Blóðöx vill ennþá ná til þín. Við verðum að fela skipið þitt. Ég kom til að segja ykkur frá láti Þórólfs. Ég ætla áfram til Íslands. Ekki þó núna strax. Ásgerður, ég hefði gjarnan gefið mitt eigið líf fyrir líf Þórólfs. Hann hefði átt að vera hér nú, ekki ég. Það ert þú sem ert hérna. En ekki Þórólfur. Já, og einmitt núna vildi ég óska að ég væri dauður. Svona mátti ekki tala. Þú ert einmitt að vera glaður yfir að vera lifandi. Já, ég skæli mér að segja stundum að gleði þegar ég vakna á morgnana. Það er farið að snjóa. Við Óðinn, núna strax. Þá drögum við skipið á land og látum fenna yfir það. Nú fer fjörðin að leggja. Þú kemst ekki til Ísland fyrir með vorinu þegar ísa leysir. Get ég verið hér? Auðvitað geturðu verið hér. Faðir minn verður í Danmörku þar til vorar. Við getum farið í snjókast. Þú segir ekki margt, Egill. Nei. Mér finnst þú hafa verið heldur fátalaður í allan vetur. Já. Það hefur ekki verið neitt félagskapur að þér í langan tíma. Jafnvel þú öðlýsi farið að minga. Nei. Það er þetta með Þórólf. Orustan sem við börðumst í. Það sem í raun og veru gerðist, það sem við í raun og veru gerðist í bardaganum var að ég veist þetta kalt hérna inni. Ég skal bæta á eldin, þá kem ég þó að einhverju gagni ja. Í eigin augum að missa kosti. Hafðu þakk, Egill. Þú roðnar. Ég geri það ekki neitt. Jú, þú eldroðnaði þegar Ásgerður kom inn. Hörvar konan kæra, klunna má ei unna. Öðru gengdi áður, upplitt stjarfur var ég. Nú ég niður lútur. Nef í feldin gref ég, þegar heitt í huga hennar nafn mér brennur. En hvað er fallegt kvæði, Egill? Hveð ég sjaldan kvæði kenni í nafnið hennar. En býr sorg í sinni, sáru veldur fári. Fróðir rýna í fræðin, fingrum braga klingra. Ráða rúnir ljóða, ristar af list þær eru. Húrra, Egill! Nú fer ég og athuga hvort eitthvað er eftir af öli. Það hlýtur að vera eitthvað til. Það er orðið langt síðan þú voru orðið eitthvað. En hvernig kvæðið? Manst eftir kuðungunum sem ég sýndi þér? Þessum sem ég kom með frá Íslandi. Þessi svo kallaði þann annan, kuðungin. Prófað aftur. Legði hann við eyrað og gáði hvort þú heyrir eitthvað. Já, ég finnst ég heyri eitthvað. Ég heyri það, það heyri alveg eins og... Ásgerður. Já. Viltu koma með mér til Íslands? Egill, ég held þú ætlaðir aldrei að spyrja. Lítið á, ég fann dálítið öl. Nú verðum við að skála.
Ásgerður, þarft að hafa allt þetta dót með þér. Skipið er drekklaðið. Á, nú held ég að allt sé komið. Nú ætla ég að skreppa og gangur því hefði gleymt ykkur. Áður en við leggjum í haf, ætla ég að reyna að ná jörðinni aftur. Ég get ekki mætt föður mínum og sagt honum að ég hafi ekki reynt það. Þórólfur hefur gert samkomulag við blóðug sem að láta málið jörðina niður falla. Þórólfur er dáinn. Nú er óðalsrétturinn runninn til mín. Það þýðir að ættaróðalið er arfur minn og að Blóðöx hefur hýrt af mér réttmæta arfleð mín. Blóðöx er búin að gefa öðrum jörðina. Gefa öðrum? Hann hefur engan rétt til þess. Hann gaf hana einum manna sinna. Sá heitir Önundur. Bergönundur sem á hann og núna. Þetta setti ég mig ekki við. Þú ert útlægur. Þú hefur falist þér hjá okkur í alla metur. Þú hefur ekki sterkan málstað. Ég ger honum stefnu á Gulaþingi. Hverjum? Bergunundi. En hann er konungsmaður. Þá ger ég konunginum líka stefnu. Hann er aðstimaður dómsinn. Hvað ætlar að gera Egill? Hann ætlar að gera Eiríki Blóðug stefnu á Gulaþingi. Honum og Bergunundi. Þú ert að vera svona þrjóskur. Við erum að fara til Íslands. Við höfumst hér við að ferma skipið og svo segist þú ætla að gera sjálfum kónginum stefnu á Gulaþingi. Við gerum það bara á leiðinni út fjörðin. Og hvað er þú tapar málinu, Egill? Þá eigum við á hættu að missa allar okkar eigur. Hugsaðu ofurlítið mig, Egill minn, öll fjölskylda mín er hérna. Hún er örugg. Nei, það er hún ekki. Ættingja mín er sko ekki öruggir ef þú lendir í meiri útistöðum með Eirík Blóðöks. Líttu bara á hvernig fór með föður þinn. Hann missti allt sem hann átti. Hefur ekki lært, ekki nokkuð skapaðan hlut. Það sem gerist, þá er það á mína ábyrgð. Engir aðrir eiga að gjalda þess. Ég verð að minnsta kosti að gera föður mínum viðvartunum. Hann kemur áreiðanlega til Gulaþings. Þá sér hann hvað verða vill. Við gerum allt tilbúið til að sigla til Íslands. Svo leggjum við langskipinu við Akkeri utan við Steinsey. Ásgerður, þú bíður þar en ég fer á róðrarbátnum yfir til Gulaþings. Gulaþing er þarna upp á hæðinni. Það er aldeilis mannfjöldin. Róði takt, maður. Blóðöx er komin, sé ég. Með langskip og mikið herli. Nei, þetta er ekki hermenn. Þetta er bara hirðin. Herinn tekur til allra voppara manna í landinu. Mig minnir að ég hafi hitt einhverja þeirra á Atlei. Sumir þeirra eru enn á Atlei og verða til frambúðar. Það má enginn bera vopn á þinginu. Þú skiljum sverf og önnur vopn eftir hérna í bátnum. Rauði báturinn hana, er það ekki báturinn sem Þórir gaf Blóðöx? Rögnvaldi sinn hans. Já, þannig var það, já. Krónprinsinn, já. Ég geng það út frá því að nú séu allir komni. Það var menn föst sæti hér. Við sitjum hér. Þetta er sæti föður míns. Þá segi ég Gulaþing sett. Þeir sem ætla að flytja mál á þinginu gerir vart við sig hjá kakki. Hann setur menn á lista. Megi allir hljóta réttlátan dóm. Er komnir allir? Þar í röð? Gunnhildur drottning er hér líka sé ég. Hún er ekki blíðleg á svip. Það er hún aldrei. Á fleiri bræður. Þá er allt í reiðu. Fyrsta mál sem tekið... Það mál varðar jörð föður míns, Skallagríms Skjöldúlfssonar. Hvað var þetta? Ég, Egill Skallagrímsson, stefni Bergönundi hér á Gulaþingi fyrir að hafa ranglega læst klónum í jörðina sem tilheyrir mér. Nei, lítið á Íslendingur. Og hvar er hinn? Þórólfur er dáinn. Egill Skallagrímsson, þú ert andstæðingur konungsins. Að þú skulum vola þér að koma hingað er lítilsverðing með konunginn, við minn og við bróður minn sem þú banaðir. Þórólfur er dáinn. Nú er óðalsrétturinn minn. Ég á sem sagt óðalsréttin til jarðarinnar okkar hér í Sogni. Jörðin er arfleð mín og nú vil ég fá hana aftur. Nei! Samkomulag er samkomulag og við Þórólfur gerðum við okkur samkomulag að þið skyldu hætta að hugsa um þessa jörð. Ég hef ekki erft samkomulag Þórólfs við þig. Ægir sem þú komst til Noregs sagði ég að þú fengir að vera hér með einu skilyrði. Og það var að þú heldir friðin. Ég hef haldið friðin, en aðrir hafa efnt til ófriðar við mig. Síðast þegar við hittust gerðum við samkomulag að þú mættir verið í Noregi til vors. Egill Skallagrímsson,
Af hverju ert þú ekki á Íslandi? Allur ís er horfinn af firðinum, fyrir löngu. Ég er að leggja af stað til Íslands í dag. En þú hefur gefið bergöðrundi jörðinni. Það var ekki innifælið í samkomulaginu við Þórólf. Þú getur ekki gefið eitthvað sem þú átt ekki. Jörðin er eitt Skallagrím. Ég á þessa jörð. Og ég hef fullan rétt til að gefa hana hverjum þeim sem ég vil. Bergöðrundur er í minni þjónustu. Hann vantaði stað til að búa á. Ég vil að þetta sé dæmt ólöglegt og ógilt hér á Gulaþingi. Heyra allir til mín. Ég geri þetta með friðsamlegum hætti. Með því að fara lagalegu leiðina. Egill! Þú ert útlægur hér í Norri. Þú getur ekki gert neina kröfu til dómsmeðferðar. Vill konungur sem sagt ekki veita mér réttlátt á dómsmeðferð í málinu? Hann hefði átt að drepa þig leið og þú tystir fæti á norska jörð í fyrsta sinn. En Eiríkur konungur, við getum lagt fram vitni. Arinbjörn, umgengst þú þetta ræningja pakk ennþá? Bergöðrundur, ert þú hér? Þetta já, konungur! Kallaðu saman alla vopnfæra menn! Egil, konungsmenn fylkjaliði, við verðum að koma okkur hér. Bergöðrundur, hvar ert þú? Felurðu þig í pilsum Gunnhildar, drottningar? Ég er hér, Egil. Vildirðu mér eitthvað? Í viður vist allra hér á Gulaþingi, krefst ég þess að þú látir jörðina af hendi. Það kemur ekki til mála. Konungurinn og drottningin standa með mér. Þau mun aldrei láta þig ná fram þessum máli. Þá býð ég þér til Hólmgöng. Egill, þarftu alltaf að berjast. Við munum ganga á Hólm hér á þinginu, hér á nú. Sá sem lifir fær jörðina með öllum gögnum og gæðum. Egill, þú ert útlægur. Ég þarf ekki að svara neinni ögrun frá þér. Þorirðu ekki? Skaltu heita hvers manns nýðingur? Mamma, má ég fara neyri bátum? Nei! Nú er nóg komið, Egill! Komdu þér séðan í burtu! Arna, sérðu, Egill! Þú kemst ekki upp með þetta! Reyndu svo að drösla þér heim til Íslands! Þá kalla ég alla viðstata hér á Gulaþingi til vitnis að hér með legg ég blátt bann við því að nokkur maður búi á landi því sem tilheyrir ætt Skallagríms. Ég fyrirbýð ég það, Bergöðrundur, og öllum öðrum, innlendum og útlendum mönnum, tignum og ótignum, og þeim sem það samt gerir, stefni ég fyrir dóm, fyrir lögbrot, friðrof og reiði goðanna skal hitta hann fyrir. Getið til vopna! Egill, við verðum að koma okkur burt. Hvað sagði ég ekki? Hvað hefðir aftur að drefnast? Á eftir honum! Þinni hann! Drefni hann! Fráið hann og strengið húðina á nýli! Þjófur hampar þýfi, þarfan girtnist arfin. Konu hvað hann mína komna af þrælum aumum. Önundur hér anar, ágirnd hans er fágætt. Honum ég landrán launa leið og ver minn heiður. Já, nú er vist tíminn til komin að drífa sig. Arinbjörn! Í bátinn strax, Egill. Bíta þess. Þetta leikur langskip Eiríks. Komdu með mér. Egill, við höfum ekki tíma. Við höfum stýrið af skipi Eiríks. Þá fáum við gangi fórskóð. En þeir eru að koma, þeir geta komið á hverju stundu. Já, ég kem! Stýrið er bundið bæði undir og ofan á. Ég hegg á neðri kaðali. Og þú á efri. Tilbúin! Tilbúin! Einn! Tveir! Þrýr! Nú fær Eiríkur eitthvað að hugsa Konungurinn kemur til með að taka mig karpúsi fyrir þetta. Fyrir að síðar lenda allir illa í því. Komdu við, nú förum við! Róðu, Arinbjörn! Ég er að því! Ó nei, hvað er ég að gera? Ég er í þjónustu konungsins og hjálpa þér að flýja. Ég á eftir að týna lífinu fyrir þetta. Nú verðurðu bara að róa. Annars komustu ekki til áskeið. Ég sit einmitt hér og ræ í þínum báti. Það er það sem er vandamálið. Við setjum þig á land í einhverjum hólma og svo lemjir þig í hausinn og þá geturðu sagt að þér hafi verið þröngar til þess að það.
Hann er að draga upp á sig. Að hugsa sér að það dimmi svona skyndilega á svona fallegum sumardegi. Og þarna fyrir utan er krónprinsinn á rauða bátnum sínum. Furðulegur litur á báti. Róið allir sem einn. Egill Skallagrímsson lifir þennan dag ekki til kvölds. Ketill Öður, við tryggjum kóngsmaður, þú stýrir. Það er farið. Hvað er farið? Stýrið, þá er skerið. Þegið, við steytum á skerinu. En það er farið, skerið er farið. Ég veit ekki en það flýtur eitthvað þarna yfir frá sem gæti verið skipstýri. Hanna, þar steyttu þér á skerinu, eina skerinu í öllum firðinu. Heppin er með okkur. Þeir verða fljótir að losa það og ræðararnir eru 40 og þið bara tveir. Pabbi, okkur er skipi á skerinu. Við steyttum á því, drengu minn. Sást ekki skerið, þetta er eina skeri í öllum firðinu. Veit ég vel, verð ekki að masa þetta. Var ekki að masa, ég ætla bara að hjálpa ykkur. Ég ætla bara að segja ykkur. Flott aftur, við getum haldið áfram. Afstað nú, á fulla ferð, heltið bátinn að úti. Það er ekkert fyrir þig, farðu heim til mömmu. Allt í lagi. Þeir náðu því af skerinu. Við Óðinn. Sérðu til Egils? Já, þar núti. Við Hamar Þórs, af hverju skríður skipið ekkert áfram? Af hverju skríður skipið ekkert áfram? Af hverju skríður skipið ekkert áfram? Sjóflæðirinn! Konungur, sjóflæðirinn! Við Óðinn, bætist það nú við? Það er þá komin einhverja sprungur í skipið þegar við steyttum á skerinu. Nú, eysið þá. En ef einhverju rausa þá verða færri sem róa. Þá ægir á skipinu, eigum að róa eða ausa. Helmingurinn rær, helmingurinn eis. Helmingurinn rær, helmingurinn eis. Þeir draga okkur. Ég sé það, en þeir eru djúbristir. Þeir ná okkur fljótlega. Steinsund. Hvað sagðirðu? Steinsund. Við förum í gegnum Steinsund. Það er of grunnt fyrir langskipið. En við komumst yfir grinningarna. En við vorum að fara fram hjá Steinsundi. Ég veit það. En ef við komumst í gegnum sundið, erum við hólknir. Við snúum við. En blóðöks er rétt á eftir okkur. Við förum beint í plasið á honum. Konungur! Þeir snúa við! Þeir komu á mót okkur! Höfðu skipið! Það er ekki hægt! Það eru of miklu skriði! Höfðu skipið! Stöðvið! Arinbjörn, haltu bátnum kyrr eitt augnablik. Já, allt í lagi. Ég ætla bara að taka spjótið og... Gæti það, hann er með spjót í höndunum! Skýlið ykkur! Haltu kúrsinu, Ketill! Ha? Ketill, höfður líkt á! Högt á móti spjótinu því aðna! Hva? Spjót? Ketill, þú ert og verður alltaf klaufi. Og nú inn í Steinsund. Arinbjörn, fylgstu með þeim? Já, það er útfyrir. Það er grönt hér. Róum fastar. Skip Blóðaxar er komið á fullt skrið aftur. Þeir eru að koma. Nú hef ég hendur í árið þínu. Núna ég er. Ef við steytum hér á grinningunum er þetta búið. Við verðum að létta bátinn. Varpa fyrir borð öllu sem hægt er. Bjargast þetta? Þetta gengur! Já! Við erum komnir í gegn! Já! Þetta er of grunnt! Stöðvið skipið! Jæja, nú er það fastur í eitt skipti fyrir öll. Nú drífum við okkur til Ásgerðar, hún bíður. Já. Hér erum við þá. Strandaðir í annað sinn í dag. Einn
dauður hirmaður, eitt brotið og bramla langskip. Rögnvaldur, sagði ég ekki að þú ættir að halda þig heima? Okkur ertu upp á grinningunum, pappi, þú veist að sundin er of grunn fyrir langskip. Rögnvaldur, komdu hingað strax. Ég get ekki stöðað á bátinn, pappi, það er svo sterkur straumur í gegnum sundin. Og sjáðu bara, báturum minn fyrir auðveldlega við grinningum. Rögnvaldur! Hvernig hefur þú það? Mér er svolítið flökustundum. Hvað er að sjá þig? Blóðöks var ekki sérlega saminu þýður. Við urðum að róa. Arinbjörn! Ætlar þú líka að koma með? Ætlar þú að koma með til Íslands? Nei, ég fík ekki bara áhverjum til ális. En gaman. Ó, ég hlakka til að koma til Íslands. Ég er þú, þetta verði löng og erfið sigling. Við þurfum bara að koma aðeins við hjá bergunundi á leiðinni. Opnið! Ég veit að þið eruð heima! Já, hver er þar? Ég ætlaði að hafa tal af bergbönundi. Er hann heima? Já, en við erum í gesti. Sagt hann. Segðu að Egill Skallagrímsson vilji hafa tal af hún. Önundur! Hér er maður sem vill tala við þig. Einhver Egill Skallagrímsson? Jæja, Egill. Þú vogar þér að koma hingað? Hér er veistla, sé ég. Já, við erum að fagna dómnum á Gulaþing. Bergunundur, ég gef þér þetta síðasta tækifæri til að afhenda mér jörðina. Ég er ekki hræddur við þig, Egill. Hér er allt fullt af vopnfærum mönnum. Hér er lítil vörn því, Önundur. Fyndu fyrir öxi minni. Önundur! Önundur! Þetta er fyrir Þórólf. Lét ég lög á mér brjóta of lengi, þrælagengi. Varði fé mitt forðum af fullri hörku og orku áður en Önund blauðan. Í ati náði að gata, bauð ég Óðins brúði, blóð úr haldi og fróða. Hættu nú einn, hann er dauður. Hann er dauður. En það skal ekki vera heill bútur í skrokknum ánum hér á þessari jörð. Vilja fleiri reyna sig? Ekki það. Þá skal hver einn og einasti maður hypja sig héðan af bænum. Og við nafn goðanna sendi ég bölvun hverjum þeim sem nokkru sinni vogar sér að drepa fæti sínum á þessa jörð. Og sé einhver nógu heimskur til að gera það, mun sá hinn sami aldrei vera öruggur líf sitt þaðan í frá. Því hver sá sem bera dyrum, gæti verið ég, Egill Skallagrímsson, sem stendur fyrir utan. Komdu nú, Egill, verður að koma Áskel úr landi. Ég er ekki búinn! Er þetta hestur, Bergunundar? Já! Arinbjörn, taktu hestinum! Gunnarsson! Rólegur nú, rólegur, rólegur nú. Þannig fór nú með hestin þinn, Bergun. Við Þór og Óðinn. Hér skulu allir vera vitni að því að ég tek þennan hestshaus og set á hestlistöng þessa. Og hér á jörð Skallagríms reisi ég nýðstöng. Nýði þessu sný ég á hönd þeim Eiríki konungi og Gunnhildi. Nýðinu sný ég einnig á hönd hverjum þeim sem tekur sér búsetu á þessari jörð. Allir skulu fara vega viltir. Enginn skal finna heim til sín fyrir en Eiríkur konungur og Gunnhildur drottning eru rekin burt úr Noregi. Jæja, þá er best að koma sér. Ha, hvað? Til skips, við förum. Ásgerður, nú förum við til Íslands. Hífið seglið! Egill, hvað er að sjá þig? Þetta er ekki blóður mér. Það er
hefur nú gert? Drafstu bergunum? Svona kom okkur á stað, Ásgerður. Þið verða að drífa ykkur hérna. Þú getur aldrei komið hingað aftur. Allir undir árar! Róið eins og þið lifandi getið! Já, blessa sjávarloftið. Nei, sjáið þið þarna. Rauður bátum. Þetta er Rögnvaldur. Hver er þar? Rögnvaldur, sveigðu frá! Rögnvaldur, þú verður að sveigja frá! Við getum ekki beygt! Það er ómikill farmur í skipinu! Þið eruð útlægir! Stöðvið í konungsins nafni! Sveigðu frá! Föður mín! Hjálp! Við verðum að bjarga honum! Hvað vildi ég gjarnan? Hann er bara barn! Hann er ekki nema 12 metra! Hjálp! Kall! Ég flýi eins og kalli til hans! Ítt upp! Láttu mig það! Rögnvaldur! Já? Sjáðu hér! Ríftu í höndin á mér! Hafðu þokk! Þú ert bara lítill drengur. Ekkert af þessu er þín sök. Þú hefðir bara ekki átt að vera hér einmitt núna. Þú ert sonur Eiríks blóðaxar. Þú skalt ekki verða konungur í þessu landi. Nei, slepptu mér! Slóa hátt upp í sjónum svo ég geti sett hníf minn á hálsin á þér. Svona! Eilík! Þetta er algjörlega að blótt tapa vitinu! Börðumst vér, mér virðist, ég verði að lita sverðið. Eiríks og Gunnhildar arfa, atá, rjóða blóði. Heift þeirra ekki hefti. Hali lagði í valinn 13, ég af þrútti þar á sama fari. Hvað var hann líka þvælast hér? Til hvers kom hann hingað? Hann átti ekkert með að koma hingað. Á röngum stað, á röngum tíma. Þetta var bara strákgrein. Ég fer hérðan í róðrabátnum, Egil. Arinbjörn, ég þakka þér alla þína hjálp. Þakka þér heimsóknina, Egil. Við sjáumst næst þegar þú kemur. Já, Arinbjörn. Við sjáumst næst þegar ég kem. Nú skellur óveðrið á. En þið fáið byr til Íslands. Hörðum heggur stormur, heljar meittli jelja, grefur gjá í hafið, grafna fyrir stafni. Voða skapar veður og vá, er löður sjávar, skallar allt og skellur, skipið líkist hripi. Fluttur var annar þáttur Egilsögu eftir Morten Kraner í þýðingu Ingunnar Ásdísardóttur. Persónur og leikendur: Egill, Ingvar E. Sigurðsson, Þórólfur, Hjálmar Hjálmarsson, Ásgerður, Margrét Vilhjálmsdóttir, Þórir Hersir, Erlendur Eriksson, Arinbjörn, Magnús Jónsson, Ölvir, Víkingur Kristjánsson, Eiríkur Blóðöks, Kristján Franklin Magnús, Gunnhildur Drottning, Harpa Arnardóttir, Rögnvaldur, Ævar Þór Benediktsson, Aðalsteinn Konungur, Sigurður Skúlason. Aðrir leikendur: Jóhann Gunnar Jóhannsson, Sindri Birgisson, Ólafur Egill Egilsson, Guðjón Þorsteinn Pálmarsson, Jörundur Ragnarsson, Sigurður Karlsson, Sigurður Eyberg og María Pálsdóttir. Þýðing ljóða: Þórarinn Eldjárn. Höfundur tónlistar: Hildur Guðnadóttir. Hljóðvinnsla var í höndum Einar Sigurðssonar og leikstjóri Erling Jóhannesson. Verkefnið var styrkt af Menningarsjóði Útvarpsstöðva.